Suspend bayi. Stop yawning. Suspend bayi. Stop yawning. Suspend relim. Stop calling me. Suspend relim. Stop calling me. Suspend febri. Stop making noise. Suspend febri. Stop making noise. Suspend plain. Stop complaining. Suspend plain. Stop complaining. Suspend gadim. Stop watching me. Suspend gadim. Stop watching me. Suspend amegdim. Stop boring me. Suspend amegdim. Stop boring me. Suspend fet report. Stop gossiping. Suspend fet report. Stop gossiping. Suspend boy. Stop drinking. Suspend boy. Stop drinking. Suspend crashi. Stop spitting. Suspend crashi. Stop spitting. Suspend mashi. Stop working. Suspend mashi. Stop working. Suspend pali. Stop talking. Suspend pali. Stop talking. Suspend ditente. Stop telling nonsense. Suspend ditente. Stop telling nonsense. Suspend touchim. Stop touching me. Suspend touchim. Stop touching me. Suspend fesa. Stop doing this. Suspend fesa. Stop doing this. What up, this is teacher Yorlens. Je vais m'a présenter nos langages. Langage c'est une application gratis qui permet d'apprendre anglais, espagnol, portugais et l'autre langue. L'application est disponible sur Play Store ou App Store. Link là dans le commentaire, cliquez sur lui pour capable télécharger l'application ça pour capable apprendre langue ça yo. Après, pas hésiter à partager link là avec une famille ou bien un ami pour les capable apprendre même j'ai ensemble avec vous.